Чӳк уйӑхӗн 2-мӗшӗнче Раҫҫейри аслӑ этнографи диктанчӗ иртет. Пӗлӳ шайне хамӑр ҫӗршывра пурӑнакансем кӑна мар, чикӗ леш енчи йӑхташсем те тӗрӗслеме пултарӗҫ. Раҫҫейре паянхи кун тӗлне 193 халӑх ҫынни пурӑнать. Этнографи диктанчӗ вӗсен культурине, йӑли-йӗркине, историне лайӑхрах пӗлме пулӑшать. Диктант вӑхӑтӗнче 30 ыйтӑва хуравламалла пулӗ. Вӑл икӗ пайран тӑрать. 45 минутра федераци тата регион шайӗнчи ыйтусенчен тӑракан ӗҫе пурнӑҫлама тивӗ. Чӑваш Енре ҫак тӗрӗслеве ӑҫта тата еплерех тухма пулнине тӗплӗнрех диктант сайтӗнче пӗлме пулать.